Hai, rimchaksoa, ia gitalgipa video-na angni bimingkon jangama rimarakmanga, na·simang nienga JR Raksam channel-ko. Da·alde anga maikai local camera stand-ko sana nanga, ia lockdown ong·miting somoio bajalrangchi re·oba brena gita man·ja mo, anga iako brenarang mija bajalchi an·chim man·baja, dake na·selo da·o anga na·simangna camera stand-ko local tarie mesokangna namenga, na·simang niangna gita man·gen. Na·simangba tarina sko tarina gita man·aigen, angni tariako nie ra·rikbo. Hai, da·o joljol an·ching niangna, video start ka·angna. Man·jok, da·ode selfie stick dongna nanggen. Selfie stick-chi na·song bagachi nike katchapna nanggen. Ba agrio on·dika na·song chirao tainama ia on·dimaha, on·dimani gimin anga nikerang baskobade nikerang ka·egen, nike katchapaigen. No bagachi jechiba katchapaibo na·song. Dakade. Ba, ina mai rokba da·ode. Niaibo nike dakaia nok. Da·o anga phone-ko tekap mesokna, phone ge·sasan ong·ani gimin mesokatna man·ja, na·simang niangaibo. Iarangsan da·salni video-de, na·simang sakantikon ia video-ko chakchike nianina mitela, sakantin iako follow ka·na skode ba taripana skode taripabo. Iarangsan da·salni video-de, bye bye. Mitela sakanti.